Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Уҳәаршәа зыхьуа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит, иҟаҵатәузеи ачымазара аанкыларазы? Аамҭа аҭыхрақәа ирықәшәо амилаҭ библиотека аусушьа, ашықәсазтәи аихшьаалақәа, аԥхьа ишьҭоу ауснагӡатәқәа. Арҩашьыгатә маҭәашьар аладырҵәоит ҳәа гәҩарас ирымаз хҩык аанкылоуп. Абылтәы азҵаара иалацәажәеит Аԥсны Жәлар Реизара аекономикатә политикеи ареформақәеи аинформациатә технологиақәеи рзы апарламент хеилак аҟны. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, абылтәы еилахәырақәа рхаҭарнакцәа. Адепутатцәа алацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи изахәҭоу аминистррақәа русеицура азҵаара. Ицәырҵыз апроблема асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа аҩаӡараҿы аӡбаразы. Абылтәы еилахәырақәа рхаҭарнакцәа ирҳәеит иҟоу аҭагылазаашьа шыргәамԥхо. Адепутатцәа аӡбамҭа рыдыркылеит ҳаԥхьаҟагьы ирԥыло ауадаҩрақәа раԥыхразы ацхыраара шыҟарҵо Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи рыҩаӡараҟны. Аилатәара цонаҵы абылтәы еилахәырақәа русзуҩцәа Аҟәа Багаԥшь иашҭаҿы аҭак иазыԥшны игылан. Анаҩс иизаз рышҟа ддәылҵит Џьансыхә Нанба. Адырра риҭеит иааиуа аҩаша абылтәы азҵаара аӡбаразы аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниеи иареи Москваҟа ицараны ишыҟоу. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идикылеит Урыстәыла адоуҳатә қьырсиан центр Вятский Посад анапхгаҩы Геннади Цуркови Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариани. Аиԥылараҿы иалацәажәон ақьырсиантәи акультуратәи традициақәа рыцҵара алзыршо аусеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа. Иалацәажәеит иара убас аԥсуа ҟазаратә коллективқәа Вятский Посад имҩаԥнаго афестивальқәа рылахәхаразы азҵаарагьы. Амилаҭтә галереиа афонд абылрахьан издызымкылаз ԥсыуак дыҟам. Иақәҿызҭыз даараӡа ирацәаҩуп. Аԥсны абыргцәа рхеилак анапхгара реилатәараҿы иҟалаз арыцҳаразы ргәаанагарақәа рҳәеит. Асахьаҭыхратә галереиа ахьтәы фонд амца иахьалаблыз аԥсуа милаҭ рзы цәыӡ дууп. Абарҭ ажәақәа рыла абыргцәа рхеидкыла аилатәара ааиртит уи ахантәаҩы Аполлон Думаа. Игәаанагарала, ихымԥадатәиуп ари ахҭыс зыхҟьаз аилкаара, уи ауаажәлар рҟынӡа анагара. Уи азы азинхьчаратә усбарҭақәа иахәҭоу аусҭҵаара мҩаԥыргароуп. Абри зегьы-зегь зыхҟьаз, са сгәаанагарала, ахылаԥшдара. Доусы инапы иану наигӡозароуп. Изакә сахьақәоузеи иблыз? Чачба иҭыхымҭақәа, абжәы ахьысҳәо схәыжжы гылоуп. Валери Габгиа, адунеи, ҳбираҟ, ҳорденқәа, ҳмедальқәа зегьы равтор иҭыхымҭа. Абыргцәа ргәаанагарала, амца иалаблыз ҳмилаҭтә ҟазара аҭынхеи аџьабааи рхынҳәышьа рымам. Ҳкультура, ҳҭоурых иаиуз ацәыӡ харҭәаашьа амам. Аилатәара иалахәыз иазгәарҭеит амилаҭтә галереиа ахьтәы фонд иахәҭаз ахылаԥшра амамызт ҳәа. Ари шьақәзыргылода уажәшьҭа? Ари сахьак ҭихит ҳәа ус акәӡам ишыҟоу. Ари аҭоурых, ари адунеи ахьынӡанаӡааӡоз Чачба иусумҭақәа. Ани зыԥсы ҭоу аҷкәынцәа инхаз еиҭа ишьақәдыргыларгьы ауеит, аха уи иабанӡа, ианбаҟало? Ишышәҳәаз еиԥш, ахылаԥшра рзамҭеит, иара агалереиа аиҳабы инаркны, Министерство культура аус азызуа, ажәытәи аҿатәи аминистрцәа рызегьы ишырдыруаз, амашәыр ахылҟьаратәы шыҟалоз рдыруазшәа, ана ирҳәеит, ара ирҳәеит, аха қьаадла аӡәы ак ҟаиҵеит ҳәа сыҟам. Иахьатәи аамҭаҿы ҳазегьы ари згәы иалмсыз уаҩ ҳаҟаӡам, уаҩ дыҟаӡам. Иқәццышәааит 10 шықәсала еидыркылоз ҳҭоурых аазырԥшуаз аусумҭақәа. Ари саԥсыуоуп зҳәо згәы иалымсыз аӡәгьы дыҟам ҳәа еицазгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Ари ахҭыс азы ргәаанагарақәа еибырҳәеит, ирызцәырҵит акымкәа азҵаарақәа. Згәы иалымсыз, дыԥҳәысума, дхаҵоума, акреилызкаауаз зегьы абри ргәы, ҳгәы иалст даара иӷәӷәаны. Даара цәыӡ ду еиҭасҳәахуеит. Ари ашьақәыргылара даара иуадаҩуп. Ажәытәнатә иаауаз аҭоурых зегьы зныз абри зегьы амца ирмыхьчаӡози? Нас убарҭ иабаҟаз, ицәазма? Убарҭгьы азҵаара рҭахуп, уи нас аус хацыркызар акәхап, уи аследствие цозар акәхап. Еилыркаауеит, аха иара ҳзықәшьақәыргылом, убри ауп рыцҳара дуны иҳахьыз. Иҟамлар акәын, иҟамларц азыҳәаны аурыс имҳәо «после драки руками не машут» ҳәа. Уажәшьҭа ҽазны иҟамларц азоуп акәымзар, иҟалаз уажәшьҭа иаҳа иаҳзырхынҳәӡом. Мацара абри сахақәшаҳаҭымкәа ҳцәажәара аҟын, ашәа, ари ӷәы иалху, абри адранка ҳәа изышьҭоу иалху, нас иара асахьаҭых, иара ахаҭа, масляная краска, абензин иаҩызоуп ари. Ари уара угылан, асекундқәа роуп иаҭаху, амца аҽамҽханакуеит, нас акәша-мыкәша игылоу умыхьчозар, ахаҭа узыхьчаӡом, амца арцәара иурцәоит, аха иузаанхаӡом. Ус егьаҟалеит ара, убом. Абри ҟамлар акәын, убра иҵәахтәыс изыӡбаз, иназгаз, нас противопожарное тушение, автоматическое тушение ҳәа иҟоуп. Хәыҷык аԥхара ҟалар, автомат аус уны иарцәоз ауп абри аҩыза обиектқәа иҟоу. Уи аҩыза аҟамзар акәхарын уаҵәҟьа, сыздырам, уи ишәсеихындаз здыруа, иҭызҵаауа акомиссиа алхуп ҳәаноуп ишысдыруа, иахаҵгылароуп, еилыркаалароуп, изыхәҭоу ахара дақәшәароуп, ҳәарас иҭахузеи. Цәыӡ уҳәар ииашаӡам. Цәыӡ иахьак уцәыӡыр уаҵәы иуԥшаар ауеит, аха иблыз ԥшьаашьас иамоу ари ажәлар рҭоурых абжак, ҳҭоурых абжак аибашьцәа, аибашьраан ақырҭцәа ирблит. Уажә иаҳзынхаз ахәыҷгьы ани ихароуп, ари ихароуп, аӡәы ашә изымыркит, аӡәы дахыламԥшит, аӡәы ас иҟалеит ҳәа рыцҳара дууп. Ус иҟоу, ушьҭа ари иргьежьны, ушьҭа иблыз ашьақәыргылара, уи асахьаҭыхҩгьы иахьа иҭихыз, уаҵәы иҭихыр, урҭ еиԥшхаӡом, усҟан иҟази уажә иҟази. Аиԥылара ахыркәшамҭаз иҳәан Аԥсны апрокуратура ахадахьы ишдәықәырҵо ашәҟәы абыргцәа рхеидкыла злацәажәаз агәаанагарақәа арбаны. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилаҭтә галереиа иалаблыз хәы змаӡам Аԥсны раԥхьатәи асахьаҭыхҩы Александр Шервашиӡе-Чаҷба иусумҭақәа ргәаладыршәарц анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы имҩаԥыргеит алахьеиқәҵаратә митинг. Уахь инеит аҟазара знапы алакыз реиԥш ауаажәларра рхаҭарнакцәагьы. Агәаларшәаратә митинг алагаанӡа Александр Шервашиӡе-Чачба ибаҟа аԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан. Аԥсуа доуҳатә культура ааха ду аиуит, иахьа зегьы рзы лахьеиқәҵароуп. Агәалашәаратә митинг ала ҳгәаанагареи ҳхьааи ҳагәҭыхеи ааҳарԥшуеит. Иҟалаз ҟалеит, аха аԥхьаҟа иҳалшо ҳазхәыцроуп, рҳәон амитинг аҿы иқәгылоз. Иашоуп, аҭынхамҭа ду ҳцәыблит, аха аидеиа ахаҭа ыҟоуп, уи ҳцәымбылӡеит. Иахьа агәкажьра ҳҽаҭаны, ахьаа ду ҳҽаҭаны, аринахыс акгьы ҳзыҟаҵом ҳәа еибаҳҳәаргьы ҳҭахӡам. Агәыӷра еиқәҳархароуп. Аҟаза ду иусумҭақәа адунеи аҿы иҟоу, зыԥсы ҭаны иҟоу рыргьежьра Аԥсныҟа раагара, убри ҳҽазаҳкроуп изылшо зегьы. Иара уи аидеиа амилаҭтә галереиагьы ԥхьаҟа иҟалароуп, хымԥада. Уи мбылӡеит, убри ҳашьҭалароуп ҳәа ҳгәы иаанагон. Исхароу рацәаӡоуп, избан изысзеиҿымкааи акциақәа, иҵегь иџьбараны? Избан сзымҳәҳәеи адунеи ахыҵәартә еиԥш? Утәқәа ирмаҳаргьы атәымуаа ма ираҳарын. Аха иахьа ҳгәы ҳаӡәӡәоит лаӷырӡыла, Чачба иусумҭақәа иахьыргьежьышьа ҳамаӡам. Аԥсны иааишьаз 500 иусумҭақәа рҟынтәи 226 ақырҭқәа ирымпыҵахны, ирымпыҵкәыкәаан Аԥсныҟа иаанагеит, ижәдыруа, иԥсыбаҩ анышә ианарҭоз, ианаҳҭоз зегьы иахаану шәоуп. Аха убриижьҭеигьы изалмыршахеит аԥсуаа ҳахьӡала. Иара изкны хыбрак иақәнаго музеи галереиак аиҿкаара. Ари ачҳара уадаҩуп. Иара даниуаз инаркны иԥеиԥш даара ицәгьан аԥсҭазаара иара еиқәԥон. Аха иара иҟыбаҩ ала, иара илаз ала, ҳа ҳажәлар дырхаҭарнакны, иара дыӡхырызгаз аимпериа агәра иргеит ҳара аибашьра анаҩсангьы аҟазара шҳалаз. Ауаҩытәыҩса иара инаӡараҿ инаднаӡарц азы асахьаҭыхҩы амилаҭқәа, аҳәынҭқарқәа, аумақәа ԥырҵәон, аспирантурақәа, академиақәа. Иара аӡәк имацара убарҭ зегь раҳаракыраҿ дхалеит. Убри аҳаракыраҿ ахалара, убри ажәҩан аҿы ахалара илшеит, избанзар ҳажәлар ршьаҿы, рдаҿы иҟоуп аҟазараҿ иара. Абас рзеиҭаҳәан иҳалшо ала хәыҷқәак ҳааӡо. Иара дахьыҟоу ажәҩан аҳаракыраҿ ари адунеи зегьы еицырдыруа асахьаҭыхҩы дуӡӡоуп. Убрахь ҳа ҳзыҳәа имариахарц, убрахьтәи амҩа маншәалахарц азы, имҩаны ицҳаны иара исахьақәа, иусумҭақәа ҳзааиҭиит. Зегьы еицыжәдыруа Руслан Нурбеи-иԥа Цримов иааишьҭыз ҩажәак сышәзаԥхьоит. Когда с утренней звездой горел абхазский национальное достояние, горел Кавказ. Я вам сочувствую, но такие испытания даются только сильным народам. Анцәа иҳәаат, убри ииҳәаз аныҟәгашьа ҳақәшәо. Ара ушьҭа сара абасҟак згәы былны, згәы ҷыины игылоу ажәлар, абарҭ рылоуп изаанхо Аԥсны, аԥсуа иҭоурых. Аԥсуа ҭоурых ныҟәызго ауаа, артистцәа, аскульпторцәа, ахудожникцәа, урҭ рылоуп Аԥсны, иарбанзаалак адунеи аҿы иҟоу ажәларқәа рҭоурых заанхо. Амитинг иалахәыз Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа иҳәеит аҳәынҭқарра аганахь аусурақәа шцо, Шервашиӡе иусумҭақәа реидкыларазы, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы аԥшаарақәа ишырҿу, егьырҭ иалаблыз асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәагьы шышьақәыргылатәу. Абри иҟалаз ахҭыс згәы иалымсыз уаҩ дыҟаӡам. Дынхаҩыма, аҟазара ааигәа иҟамгьы, аҟазара зымдыруагьы зегьы даара агха ду, агәнаҳа ду шыҟалаз зегьы еилыркаауеит ҳәа соуп иахьа Аԥсны. Иҟаҵатәу убриоуп иахьынӡалшо, абри асахьаҭыхымҭақәа ара иаҳцәыблыз рацәоуп, Шервашиӡе, Чачба иҭыхымҭақәа ауп, урҭ иҟоуп иахьа, нас, џьабаа дырбалоит, иахьа иаҿуп зегьы, иҟоу аҭыхымҭақәа ахьыҟоу, Урыстәылоума, Қырҭтәылоума, тәым ҳәынҭқарра ҽаџьароума, аизгара иахьынӡалшо аизгара, аиҿкаара. Убри ҳцәалаблит Валери Гамгиа иҭыхымҭақәа. Ахҭыхымҭа бзиа дуқәа, нас, аԥсуа доуҳа змаз ахҭыхымҭақәа ҳцәалаӡеит иахьынӡалшо, иҟоу зегьы нтәарак иахьатәи атехника ҳхы иархәаны иҟоу зегьы шьақәыргылатәуп, иргьежьтәуп. Дарбанзаалакгьы чиновникума, Аԥсны аиҳабыроума, зегьы ируалуп, иахьа иаҿуп, иаарласынгьы алҵшәа шәаҳҳәоит. Амитинг аҿы иқәгылоз зегьы ирҳәон амилаҭтә галереиа ҿыц аиҭашьақәыргыларазы досу илшо зегьы шыҟаиҵо, ажәлар ҳаидгыланы иахьынӡаалшо ала ишьақәҳаргылароуп ҳәа. Иҟаҵан ажәалагала аԥара аизгара. Иахьа зышьақәыргылара амуа, амашәыр иахҟьаны иццышәхаз Аԥсны раԥхьатәи асахьаҭыхыҩ Александр Шервашиӡе Чачба иусумҭақәа реиқәырхара ахьалымшаз шыгәнырго азгәарҭон амитинг иалахәыз. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Паваскир ихьӡ зху амилаҭ библиотека аҟны имҩаԥысит аихшьаалатә еизара. Уи аҟны иаҳхысыз ашықәс иалагӡаны абиблиотека инанагӡаз аусурақәа ирылацәажәеит. Иазгәарҭеит абиблиотекатә хәылԥазы Библионочь ишаҭааз 1500-ҩык инарзынаԥшуа. Иара убас имҩаԥган есышықәсатәи афестиваль Амшын аԥшаҳәаҿы анеиааира. Иахьа ҳара аамҭа иақәшәо библиотека ҳамоуп, уажәшьҭа ҳаԥхьа иқәгылоу адҵақәа ируакуп амодельтә библиотека раион цыԥхьаӡа аԥҵара ҳәа азгәеиҭеит акультуратә хәышҭаара аиҳабы Борис Ҷолариа. Иахьа ҳара библиотекатә дунеи аҿы ҳаларҵхеит, избанзар ҳара иааҳхәеит алицензиатә змоу амилаҭ библиотека ахьӡала программа, библиотекатә программа, ҳа ҳзы иаанартит атекстқәа зегьы, имаӡаны иҟаӡам шьҭа, абиблиотека азҵаарақәа нықәҳаргыло хәыда-ԥсада иҳарҭоит, ҳзаказқәа нарыгӡоит, убри аҟынтәи ҳара 23-тәи ашықәс етап шықәсаны иҳаԥхьаӡоит, избанзар апрограмма иҳауз ала аусурагьы ҳаԥсахроуп. Напыла иҟаҳҵоз ушьҭа операциақәа, абас жәба, быжьба операциақәа напыла усла иҟаҳҵоз, иахьа техникала иҟаҳҵо иалагоит. Убри убасҟак ауаҩы дарласуеит, быжьҩык иҟарҵо аӡәы инаигӡо. Мамзар иҟаҳҵо адагьы, ҳшәҟәқәа ирымаӡам, иҭҵааӡам. Хыԥхьаӡарала 29 нызқь хьӡы змоу ашәҟәы Аԥсны иҭымҵи, абарҭ зегьы иахцәажәатәуп. Абарҭ зегьы анализ рзутәуп, наукатә анализ рзутәуп. Ҳара уажәы ихарҭәааны електронтә библиотека ҳамоуп, акаталог иҳамаз қьаадла иҟаҵоу електронтә версиахь ииагоуп. Ҩ-хырхарҭак рыла аԥхьаҩ иинтересқәа наҳагӡо ҳалагеит. Ашәҟәы ахаҭа иҭара, електронтә версиа иҭара. Сара сахьахәаԥшуа, қәҿиароуп ҳәа исыԥхьаӡоит 2023-тәи ашықәс инаҳагӡаз, ну, иҟаҳҵаз аусқәа. Аҟәа ақалақь апрокуратура ашьаҟатә ус хацнаркит аҳҭнықалақь аҿы иҟоу Ахьӡ-аԥша апарк ажьарныҳәа мза 16 рзы машьынала иқәлаз Назар Карданов иганахьала. Ареспубликатә ҵакы змоу абаҟа аԥхасҭазҭаз амилициа алеитенант аиҳабы Назар Карданов иҽахьиӡаз инамаданы азинхьчаратә усбарҭақәа ишьҭоуп. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура хада апресс-маҵзура. Ахәыҷқәа ргәабзиара зегьы ирыцкуп. Аха аимҳәаршәа зыхьуа ареспубликаҿы рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы уи зыхьуа ахәыҷқәа анышьҭым ыҟаӡам. Аҭагылазаашьа аанкыларазы аҳақьымцәа ирбо мҩакоуп, ианаамҭоу ахәыҷқәа алаҵа рзыҟаҵара. Аха рыцҳарас иҟоу урҭ аԥҟарақәа ирықәныҟәо аҭаацәа маҷуп. Ажәабжь ацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Аԥсны иахьаҵанакуа ахәыҷқәа ирыхьуа ачымазара ҿкқәа шцац ицоит, аимҳәаршәа акәзар, аҽарӷәӷәеит. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз быжьҩык шьҭан, урҭ рыбжьара амаалықьцәагьы, зегьы реиҵбы ҩымыз ихыҵуеит. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла ичмазаҩханы иаарго ахәыҷқәа есааира рхыԥхьаӡара иацлоит. Аимҳәаршәа иаҿагылоу алаҵа аҭаацәа рхәыҷқәа ирзыҟарҵаӡом. Ари ашықәс ҳазҭалаз иалагӡан иаҳзышьҭоуп, 30-ҩык рҟынӡа иаҳзышьҭазгьы, илаҳҩаазгьы, иаҳзышьҭоугьы еилауҵозар убриаҟара ыҟоуп. Агәыр ахьаҟарымҵо авакцинациа ҳәа ҳзышьҭоу иахырҟьоуп, хымԥада, уаҳа ҽакы аҟаӡам. Иара имҳәаршәа ауаҩы иҟынтәи ҽаӡәы ауаҩы иахь ииасуеит ачымазара, уаҳа ҽакыла есышьагьы ҟаҟаӡам. Зынӡак ишәарҭаӡоу ахәыҷқәа, шықәсык еиҵбу ахәыҷқәа рзыҳәан еиҳарак ишәарҭоуп. Усоуп, еиҳараӡак абри иаҳзышьҭоу зегьы ҭаацәарыла, ҭаацәанала ирыхьуеит. Абри, нас, ҩымз зхыҵуа ахәыҷы, хҩык ахәыҷқәа ауп аҭаацәара аҟны, аӡәымзар аӡәы агәыр изаҟарымҵеит, аиҳабацәа аимҳәаршәа аарыхьын, аиҵыбӡа идырхьит. Дара ирмарианы ирхыргоит, избанзар дара шьҭа идуқәоуп, иаҳа нас иамур. Аиҵбы изыҳәан даараӡа ишәарҭоу чмазароуп. Ахәыҷы данычмазаҩхалак, аҭаацәа аҩны рхала рымч ақәхаӡом аимҳәаршәа аҟынтәи ихәышәтәра, анаҩс иара ахәышәтәырҭа дҭашәоит. Уаҟа абжьаратәла мчыбжьык 10 мш ахәыҷы игәабзиара еиҭашьақәдыргылоит аҳақьымцәа. Аҭаацәа лабҿаба рхәыҷы иҭагылазаашьа анырбалак иаршәоит, алаҵа ахьыҟарымҵаз иахьхәуеит. Ачымазара иамоуп иара апериодқәа. Раԥхьаӡа ианалаго актәи амчыбжь хәыҷык ашоура инаҭоит, аимҳәагьы уиаҟара изцәырнагаӡом. Абри аҩбатәи амчыбжь инарзыркны ауп еиҳарак ианцәырнаго, аханцәырнаго. Актәи амшқәа инарзыркны хымчыбжь рҟынӡа еиҳарак ишәарҭоу апериод ҳәа иԥхьаӡоуп. Агәаҵәахьқәа рызнарҵысыр ауеит, иара аимҳәа зынӡак убриаҟара ицәгьахар ауеит, ауахәыҷы иԥсыԥ изымго аҟынӡа, изыхҟьогьы дхәыҷуп, аӡҟы макьана аиҳабацәа реиԥш дзеимҳәаӡом, иара нас имаӡам аиммунитетгьы уиаҟара иӷәӷәаны имаӡам, зегьы иднакылоит ачымазарақәа зегьы. Абоксқәа ҳамоуп, аха абоксқәа зегьы рызхара, ачымазцәа рызхара ҳамаӡам. Ара иҳамоу ҩба роуп убарҭ рҩызцәа абоксқәа. Ҳачымазцәа иаҳа ирацәахеит дара абоксқәа раасҭа. Убри аҟынтә иара ианаадырт аахыс мышкы иҭамцәац иара абокс. Аимҳәаршәаа иаҿагылоу алаҵа ҟазҵахьоугьы дычмазаҩхар алшоит, аха уи еиҳа имариоу аформала ихигоит, аҩны иҽихәышәтәыр ауеит. 2022-тәи ашықәс азы хәҩык роуп изыхьыз ари аҿкы, 2023-тәи ашықәс азы аимҳәаршәаа зхызгаз рхыԥхьаӡара 690-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ситуация по коклюшу у нас в республике сейчас можно охарактеризовать как крайне неблагополучная. У нас идёт вспышка заболеваемости коклюшем. Сухум и Сухумский район первое место занимают, потому что это наиболее населённая территория. И второе место занимает Гудаутский район. Ситуация связана с тем, что люди не прививают своих детей. Коклюш — это вакциноуправляемая инфекция. Если привиты все те, кто могут быть привиты, если популяционный иммунитет составляет 95%, то заболеваемости коклюшем просто нет. У нас сейчас сложилась ситуация, когда рожают детей уже молодые взрослые, которые были не привиты в своё время. И поэтому у нас заболевают семьями. У нас были случаи, когда заболел ребёнок первого месяца жизни. Ахәыҷқәа алаҵақәа реиҳарак ҩышықәса рхыҵаанӡа ирзыҟаҵалатәуп, урҭ рахьтә иҟоуп знык ала егьырҭ аинфекциақәа ирҿагылогьы. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны арҩашьыгатә маҭәашьар аладырҵәоит ҳәа гәҩарас ирымаз хҩык ааныркылеит арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа. Абри атәы анацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа иааныркылеит Таџьикистан атәылауаа. Ишьақәыргылоу аԥҟара инақәыршәаны иаанкылаз хаҭала иеимдараан атәылауаҩ Наџмидинов Тимур Саифулло-иԥа 2002 шықәса рзы ииз амилициа аусзуҩцәа идырбалеит ииаҵәаз аилаҳәарақәа ишкәакәаз, илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз. Хыԥхьаӡарала илган 91 еилаҳәара маҷ, убасгьы иԥшаан абанктә картақәа, ихьӡала иҟаз адокументқәа, амобилтә телефонқәа ҩба. Аҩбатәи атәылауаҩ Фатоев Хәсеин Махмуџьон-иԥа 2003 шықәса рзы ииз, ишьаз аимаа аҵаирбеит хыхь зыӡбахә ҳәоу аиԥш зеиԥшыз аилаҳәарақәа 57 цыра, амобилтә телефон, насгьы ихьӡала иҟаз адокументқәа. Арҭ атәылауаа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа иааныркылеит Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭан, закәан шьаҭада Аԥсны аҵакыраҟны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ззырҳәо ахархәарала арҩашьыгатә маҭәашьар аладырҵәон ҳәа гәҩарас иҟаҵаны. Ишкәакәаз илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз 31 еилаҳәара, амобилтә телефон, абанктә картақәа идбалан иара убасгьы 2005 шықәса рзы ииз Махмадизон Шухрат Неимулатоло. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа рганахьала, дара рхаҭақәеи ашаҳаҭцәеи алархәны изыдҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа Аҟәа иаҵанакуа Тоннельна 2 амҩаҟны еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы иԥшаан маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа фба. Уа илган аҭира иазырхиаз арҩашьыгатә маҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәарақәа. Атәылауаа Наџмидинови, Фатоеви, Махмадизодеи, насгьы акоординатор ироль назыгӡоз зхаҭара шьақәыргылам ахаҿы Далер ҳәа хьыӡшьарас измази заанаҵы еицәажәаны аԥара рҳара хықәкыс иҟаҵаны, амобилтә ҵа WhatsApp аҟны акоординатқәеи агеолокациеи рхархәарала изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар метадон аладырҵәон. Иаанкылаз ирымхыз арҩашьыгатә маҭәашьар изакәу акапан шьақәнаргылеит. 188 грамм, ари даара ирацәоу акапан ахь иаҵанакуеит. Аусеилыргара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәан еидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷ ала ихацыркыу ашьаус аҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусеилыргара аусбарҭа. Ацәгьоуцәа Аҟәа ақалақь аӡбарҭа ӡбамҭала ирбаандаҩуп. Акьыԥхь абеит есымчыбжьатәи агазеҭ «Аԥсны». Тема хаданы иалкаауп ацәыргақәҵатә зал абылра. Иара убас агазеҭ адаҟьақәа рҿы аԥхьаҩ идыргалоит збаҩхатәра ҳаракыз зыхьӡ камшәо, атеатри акинои иналукааша аԥсуа актиорцәа ируаӡәкыз, Аԥсны жәлар рартист Сергеи Сақаниа игәалашәара иазку астатиа. Аԥсуаа ҳажәа иалоуп: аиашьа рыцҳарак дақәшәар, аиаҳәшьа лылаӷырӡ ахькаҭәо ашьац былуеит ҳәа. Агазеҭ «Аԥсны» аԥхьаҩцәа ирыднагалоит Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол арҵаҩы Алиона Бакелиа лыҿцәажәара. Аибашьраан иҭахеит ҩыџьа лашьцәа. Иара убас агазеҭ аԥхьаҩцәа зызҿлымҳахаша астатиақәа жәпакы рԥылоит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьырныҳәа мза 25 рзы иналак-аалакны ашәшьы хылоит. Уахынла градуск аҿынӡа иҵаауеит, ҽынла 3-8 градус, амш ӷәӷәандара 10 градуск. Абри ала «Амш еикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.